Otata, ndibulisa umama, ndibulisa utata webishop Joseph, otata, omama beBhayibhile, otata bonke, omama bonke, nolutsha lonke, ngelihle igama kaYesu Kristu. Amen. Amen. Ilizwi lethu namhlanje sizofumana ku-1 Corinthians chapter 6 verse 16. Yeah, just verse 16. Sorry, 1 Corinthians chapter 3 verse 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16, the heading, the church and its leaders. Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives among you? Yeah. Bhayibhile yesiXhosa, incwadi first incwadi kaKorinte kuqala verse Chapter 3. Chapter 3. Anazi na ukuba ndiyitempile kaThixo? Anazi na ukuba umoya kaThixo umi phakathi kwenu? Cela sicimele, Bawo, nakumntana wakho. Makuthethe wena, kungathethi yena, Somandla. Ekhaya. Mabathi phuma apho, Somandla, athi kwakwenzeka intliziyo yakhe ifezekile. In Jesus' name, amen. Amen. Hey. Before ndingene elizweni, ndiyayithanda i-backstory okanye i-background, because xa uqala imovie ngaphakathi awuzuyi-understand. So Hey. uqala ekuqaleni so that you understand. Okay. Nam ke ndizawuqala ekuqaleni, andizuqala ngaphakathi. Le ncwadi, First Corinthians okanye iCorinthians, yabhalwa ngumpostile Paul. Wayibhalela icawa to fix mistakes, ukulungisa iimpazamo. Okay. Because akafuni sifane njengoSolomon. Because it's a tragedy to lose God sewumfumene. Yeah. Ukufumana uThixo ogqiba umlahlekele yinto ebuhlungu, yinto enkulu. Waziqonda yena uba akazuyenza loo nto, akazuxelela abanye abantu bayenze loo nto, because it's a big thing. Hey. Umoya oyingcwele. Moya oyingcwele. Zizintempile zikaThixo, umoya oyingcwele phakathi kwethu. Umoya oyingcwele uhlala kwindawo engcwele, because yonke into inendawo yayo. Everything has its own environment. Umoya oyingcwele uhlala kwindawo engcwele, because awunokwazi ubeka isheti eclean nezinto ezimdaka. It's not his environment. Yeah. Isihlanga sihlala ekitchen because it's not It's environment. Hey. Ayihlali esikolweni because it's not It's environment. Just like umoya oyingcwele akazukuhlala kwindawo engekho ngcwele. It's not its It's environment. Yeah. Soze ahlale phaa because it's not its place. Uyazixelela nje uya phaa, it's not my place. Uzawukhangela indawo yakho. Hey. To keep umoya oyingcwele phakathi kuwe, sorry, you need a relationship, a fellowship with uThixo. To sustain a fellowship and relationship noThixo, zikhona izinto ofuneka uziyeke, zikhona izinto ofuneka uqale uzenze. Yeah. We were called to be great. Yes. We were called to be different. So if ubizwe uba wohlukane nabanye abantu, why uzofuna u-acta like everybody else? Yeah. It doesn't make sense. Aye, aye, aye. It doesn't make sense. You can't be called to be different, but ufuna uhamba kwecala. You can't. It's not what you were made for. It's not your purpose. Umiswe inkululo, a distinction, which means separation between abantu bakaThixo nabantu abanye nje. Behlabathi. Uyabazi abantu bakhe. Yeah. Why there is a distinction between else nabantu bakaThixo? Umntu okholwayo kumele umbona ngezenzo zakhe. Umntu okholwayo akahambi nje. Aye, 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 aye. Akahambi nje umntu okholwayo. Umntu okholwayo ubona umntu okholwayo uhambe yazi my feet. Ujoke. Izinto zakho. Andinako ndibe nawe. Wena Jehova wanika kwanguwothabathileyo, malibongwe igama lakho. Malibongwe igama lakho. Noba uthathile ndayazi wena Jozi. Unika. That is God. That is umntu okholwayo. Umntu okholwayo kaloku itshaba. Because ayazi ndinikwe igunya lokunyathela phezu kwamandla utshaba. Hayi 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 hayi. Umntu okholwayo lo akaloyiki itshaba, umntu okholwayo. That is umntu okholwayo. Umntu okholwayo noba seyilila, seyiziva kabuhlungu, seyingakwazi ukwenzani, uyayazi. Sondela kabaJesu. Noba intliziyo yam ndingaboni into yam, usondele. Noba ndingayiboni imeko iba ngcono, Usondele. Usondele. Umntu okholwayo. Umntu okholwayo. It all goes back to the relationship between the creator and the creation. It all goes back to creation. Because umntu okholwayo umthembi uThixo wakhe. Yonke into depends on i-relationship yethu noThixo. Yiyona decidayo siyangena ezulwini na. Because angenwa ngoculo caweni, angenwa ngonikela, angenwa ngoba uye night cross, angenwa ngofasta, angenwa ngoshumayela, angenwa ngoba unxibe ikhola. It depends on the relationship. Because deep ibomi, deep inyaniso, deep indlela, akekho namnye ozawuya ezulwini engazange. It is. It all depends on the relationship. The relationship into enkulu. Because noba awuthandazanga, noba awuthanga ukuthetha nabantwana, ulinyanga lelihle. Umavula kuvalile, amaxhoba ayakhawuleza. Kubo bonke Thixo emhlabeni akekho Thixo ofana njengawe Jehova. Kufanele uzulile ezilonge zonke, the Prince of Heaven, the Prince of the Resurrection, Advocate in heaven, the light, the bright morning star, the rose of Sharon, the lily of the valley. Noba awuthethanga loo nto, uyaphendula because of the relationship yakho naye. Noba ungacelanga nceda, uyanceda. Noba ungacelanga, because of the relationship. Relationship. Take care of the relationship.